naragsak apan nagrambak tayo iti Paskwa kakabsat. Daytoy iti may kadwa a Sabado iti Adviento. Katatoy ti kabsatyo ni Pastor Joey, ti kadwayo ti panagdebosyon ken panagkararag. Daytoy ti maudi nga episode iti naibagadamag iti daytoy atawen. Gapuna kayat kuman nga ipagsati panagyaman ko kada kay kakabsat iti agtultuloy a panang subaybayo ti daytoy a programa iti NACS United Methodist Church. Daytoy a ministeryo ti NACS UMC. Kakabsat ti daytoy arabii awisan kay man akaduendak iti panangkanta ti daytoy nga imno. Basit nga ili a Belen, O little town of Bethlehem. Basit nga ili a Belen, kit-kita endaka. Tinargaan na turog mo, ketibitwen nagna. Nupay kasta ti dalan, agnanayon narniag. Tinamnamaken butbutan, maiparangarang. Itanay anak ni Kristo, natipon na sadyay. Maturog ti tatao, angheles nagbantay. Dagiti met bitbituan, ipakamuda. Panakayanak ti ari, kapya dito'y daga. Limek arabi, ti sagut na ited. Ti Diyos ipakamuna, para burjay langit. Di damang yay na nudi dito'y daga. Pusuan na pagkumbaba, Kristo sumreka ita. Sasantung nga ubing choy Belen, umay kakadakam. Basbasul miti katem, pusumit pagyamnam. Anghel di Paskwa nang nagdamagindayamu. Umay kakad kada kami, Emmanuel nga Apo. Wow, anya na nagpinta sa mensahe ti imno. Kaduandak kas sublyanan tayo ti pakasaritaan ti panakayanak ni Jesus. Basaan tayo ti Lucas Kapitulo 2, versikulo 1 aging 7. Katagidi nga aldaw impaulog ni Emperador Augusto ti
Bilin ang may lista ti amin ngumili iti imperyo ti Roma. Dahito iti muna sensus ang naaramid, idi madama a gobernador ni Quireno ijay Syria. Iti kasta na pan ti tunggal maysay ti ili na tapno agpailistada. Agsipod na nagtawad ni Jose iti kapututan ni David, pimanaw iti ili a Nazareth ijay Galilea, ket napan iti ili a Bethlehem ijay Judea. Ijay Judea tinakayanakan ni Ari David. Kadwa ni Jose ni Maria naitulag nga sawaan na iti panagdalyasat na. Masikog idi ni Maria ket idi addada ijay Bethlehem, dim 20 oras a panagpasngay na. Inanak na iti nauna nga anak na a lalaki, ket binungon na iti lampin, sana yung paida iti kuluong, taawan pagyananda iti pagdagdagusan. Iti dayto election tayo kakabsat, ket kuman aksiputan tayo, ti sumagmamanobanag. Umuna, iti versikulo 1 aging gati 3. Saritaan na ditoy ti panagturay ni Emperador Augusto iti imperyo ti Roma, ano sa dino ket mairaman iti Bethlehem, kanti si bubukal ng Israel, kanti panagturay mat ni gobernador a Quireno ijay Syria. Apay nga inaganan ni Lucas dagitoy nga opisyal iti gobyerno. Dagiti daduma a Bible scholars saan da nga inikan iti anya nga kay papananda itoy. Nga madama dagiti sumagmano nga inikan da iti mensahe dagitoy dua nga agtuturay. Makita tayo dito'y kakabsat ti kinapudno ti pakasartaan iti panakainak ni Jesus. In here we see the veracity, the truthfulness of the birth of Jesus. Kasano? Babaen iti pananginagan ni Lucas kay iti historical figures, dagiti tattao iti history, kaya't nasawen, daytoy apasamak, daytoy apanakainak ni Jesus, ket saan nga istoryalaan, saan nga imbento laan. Tudikit di may sa a historical event, pudno ng pasamak. May kadwa, makita tayo ditoy ati Dios kahit nati makipasit iti biyag tayo, iti pakasirtaan ti biyag tayo. God wants to have a part in the story and in the history of our lives. Ti Dios kahit nati makipasit iti biyag mo, kahit na ti makipasit iti pakasaritaan iti biyag mo. God wants to be involved in the story of your life. Sumarno, makita tayo ditoy tibilin temperador amapan dagiti amin at tattao agsublida ijay pagilyanda jay ilida tapno agparehistro da. Makipartisipar da iti census. Ni Jose ka ni Maria nagtulnog da. Anya ti kahit nangipakita da itoy, kakabsat, ipakita na da itoy ang masapol tayo met iti agtulnog kaditi papanguluan leader iti gobyerno tayo. We need to abide by the laws of the land. Sumarno, napanda David ken ni Maria, uray no masikaw gisuna, Bethlehem, katijay na yanak ni Jesus. Anyati makita tayo ditoy, basit a syudad ti Bethlehem. Saan? Asikat a syudad. Ngem, daytoy ti pinili ti Dios, apakayanakan iti anak na. Pakayanakan ti ari dagiti ari. Anyat ket nasaon daytoy. Ti pankaynak ti ari dagiti ari, ti pankaynak ti anak ti Dios. Iti nanumo nga ili ti Bethlehem, ket nangipakita kada tayo. At ti Dios kayat nangitag-ay dagiti nanumo, kayat nangitag-ay dagiti nababa.
ket na nga itag-ay, dagiti napakumbaba. May sa akarit kada tayo, dahito eleksyon, karit ti panagpakumbaba. Idi na panalawas, na kuna tayo, ni Mateo, inmuna nga naganan na ni David, iti kapututan ni Jesus. Agsipot ta kahit na nga ipakita ni Jesus, kat iso, kat may kari, ngagtawid iti trono ni David. Makita tayo mat ito'y, ano kasano, ani David, kat nayanak, ijay ili a Bethlehem, ti agtawid iti trono ni David, kat nayanak matlang iti ili a Bethlehem. Ipakita na matla daytoy, ani Jesucristo, isu ti may kari, ngagtawid iti trono ni Ari David. Sumaruno, verse 7, inyanak na ti inaunang anak na alalaki, ket binungon na iti lampin, sana yung paiday ti kuluong, taawan pagyananda iti pagdagdagusan. Dua abanag ti makita tayo ditoy. Ni Jesus na yanak iti kuluong, again, a symbol of humility, karit ti panagpakumbaba. May kadwa, makita tayo ti verse 7, awan ti available na pagdagusan da. Idi ubingak, tunggal i-dramatize mi ti Christmas story. Kanayon na kontrabida, dayjay innkeeper, dayjay akin kukwa, kadagiti pagdagusan. Kanayon nga, ibagada ka na kami di man lang nangited, dayjay innkeeper, dayjay makinkukwa, uno ag papaupa iti kwarto, ti kwarto para kan Jose kan Maria, tapno na yanak kuma ni Jesus iti maysa ng pintas a kwarto. Negatibo ti reputasyon ti innkeeper. Ngem iti dayto arabi iket ko kitaan tayo kakabsat. Gapu iti census nga inpaulog ti emperador. Adu dagiti tattao ti nagawid ijay Bethlehem. Saan mo't ang makapagpardas daw sa kan Maria, iti panagbiyahe da, agsipod tamasikog ni Maria. Gapu na, medyo naladaw isuda, at dimtang iti ili ti Bethlehem. Kat idi strict na ti ili, uray no pandaan da iti amin ababalay, tapno agrantada iti kwarto, awanan, iti available, napunon. Gapu na, saan na basol? Dahil innkeeper. No apay nga awan iti kwarto nga available para kan Jesus. Saan akas iti iporportray idi. Kitaan dahi kiti nga. Dahil ito nga innkeeper, nangaramid iti pamuspusan tapno. Idi makita na ni Maria, adandanin nga ganak. Nangaramid iti pamuspusan tapno, adda pangyanakan na kan ubing a Jesus. Kinuna na, ijay kulong, ijay kulungan nagiti dingmon ko at da available space jay. Aguray kayo, dalusak day jay, isaganak day jay. Mabalin, inusturbo na, ni bakit na, kanagitanak da, tapno dalusan da, day jay akulungan, tidinguhin. Tapno, mabalin, apagturugan, kan paganakan ni Maria. Ti innkeeper, inpakita na, ti concern na, iti agasawa, kan iti sikog ni Maria. Agyaman tayo, iti Diyos gaputi da ito nga innkeeper, tapno, uray no kasano, adda nagturugan ni Jose kan Maria, kat sa chay, na isagana, iti pakayanakan ni Jesus. Kakabsat, ti leksyon tayo, ipalagip na kada tayo, ti may papan iti panangawat kaligiti estranghero, panangtulong kaligiti estranghero. Iti da ito yung panawin, nagrigat ti agtalag kaligiti estranghero,
ngam ti daytoy leksyon tayo. The innkeeper did everything in order to provide shelter to these strangers who were in need. Gapu iti daytoy, ti Dios pinalugudan na, ti uno pinadayawan na, ti kinaimbag daytoy nga innkeeper. Tapno, ibabaen iti daytoy, ananumo nga insagana na, a pagturugan na Jose ken Maria, na iyanak ti manubot. No matter how simple the innkeeper did, God honored him and gave him the privilege of hosting the Son of God. Kakabsat, numampay na numo tayo. Kan numampay na numulaeng ti mabalin tayong ama aramidan. Agpaay iti Dios kan iti karuba kakabsat tayo nagkasapulan. Ti Dios padayawan na daytoy akan imbag tayo. Kat ipaay na kada tayo ti parabor. Kas inpay na ti parabor, iti daytoy ngayon kay parbaban iti panakainak ti anak ti Dios. Iti daytoy apagtangan na lakon iti sanikwan na. Kasamot ngay pa iti Dios ti parabor kan kaita. Agkararag tayo. O Dios, madayaw ka, agyaman kami kan ka, agsipod ta si ka. Ti Dios ang managparabor. Dios, asaan ang nakalipat kanagiti ka na imbag na inaramid ti sumagtukal maysa kada kami. Dios ang managparabor. Dios ang managtad iti gunguna kadagiti tunggal basit a kinaimbag na inkam na ramidan. Ti daytoy nga oras o apo dawatagan ka. Ituloy mo kadi a paraburan na kita nako. Ituloy mo kadi da a bendisyonan. Iti daytoy a panawan ti Paskwa. Ituloy mo kadi da nga agasan. Ituloy mo kadi da nga iwanan. Tinagan mo Kristo. Amen. Ti mo minsan pa'y kakamsat, agyamanak iti agtultuloy apanang suwaybayo iti daytoy a ministry ti Nax United Methodist Church kan kaligiti ministries iti Nax UMC. Idanon ko man kada kayo ti kablaaw mi ti apo ipay na kumakada kayo ti parabor kan naragsak a panagrambak iti Paskwa kan nagasat a barotawin nyo. Kay iti kayat natin mangtad iti sagot, bendisyon iti iglesia kan kay iti trabador kan ministries na at to iti bank account kan GCash account ti iglesia mabalin nyo nga i-transfer na iti sagot yo kan ito yung accounts. Pagkamuan na kami no narami nyo dahi tatap na amumi no siya sino na iti bigbigan kan pagyamanan mi. Ti apoy pa inatag tutuloy a bendisyon ka na kayo. Amen. Bye-bye.